Djŏp Adai hrơi 4, tal 14. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 10, mă mơ̆ng glông 7 truh pơ 15. Nao bĕ gih hăng pơhmư̆ brơi tui anai: Dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Gih pơsuaih bĕ ƀing duăm ruă, pơhơdip glaĭ bĕ ƀing pô djai, pơagaih bĕ ƀing pô djơ̆ đut, pơđuaĭ bĕ ƀing yang sat. Ƀing gih čơkă tŭ soh, hơnŭn brơi soh mơ̆n. Anăm djă mă bak prăk kăk, suk anăm teo ôh. Anăm bak ôh kơdŭng ƀơi jơlan. Anăm čut ôh dua blah ao. Ƀu hmâo čơkâo ôh, ƀu hmâo gah Jrai ôh. Yua kơ pô mă bruă kăk anŏ ñu ƀơ̆ng. Mŭt amăng kơđông, ƀôdah amăng plơi anai anŭn, sem bĕ hrơi pô gơ̆p bă, dŏ bĕ ƀơi anŭn truh pơ gih nao. Lơ̆m mŭt amăng sa boh sang, pơpŭ bơni bĕ. Tơdah sang anŭn gơ̆p, brơi tơlơi rơnŭk rơnua gih dŏ ƀơi anŭn. Tơdah ƀu gơ̆p, brơi tơlơi rơnŭk rơnua gih glaĭ pơ gih. Tơdah hmâo ƀu pơƀuh čơkă gih hăng ƀu kiăng hmư̆ hiăp gih ôh, tơdah bĕ gih mŭt sang ƀôdah kơđông anŭn, asư bĕ mui amăng tơkai gih. Sĭt Kâo laĭ bĕ kơ ƀing gih, lơ̆m hrơi phat kơđi, dưi hmâo tơlơi pap kơ lŏn Sôđôm hăng Gômôrah hloh kơ kơđông anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hmư̆ laih Matthêô črăn laih kơ ta. Čang kơ ta tŭm tơlơi djơ̆ djuăm tơm ruă. Čang kơ pơsuaih bĕ tŭm ƀing djơ̆ djuăm tơm ruă. Pơhơdip glaĭ ƀing pô djai. Pơagaih bĕ ƀing djơ̆ đut. Čang kơ ta iâu laĭ hăng gơñu mơ̆n. Hăng Yêsu Khua mơ̆n čang ñu pơsuaih bĕ kơ ta tŭm ƀing djơ̆ đut, ƀing djơ̆ djuăm tơm ruă, čang kơ ta iâu laĭ gir brơi gơñu. Tŭm ƀing yang sat, ta pơđuaĭ hĭ, iâu laĭ đuaĭ, iâu laĭ brơi kơ ƀing djơ̆ djuăm tơm ruă, čang yang sat tlaih mơ̆ng pran jua ƀing gơñu anŭn mơ̆n. Čang ta gir kơtir hăng tơlơi hiam, tơlơi klă, tŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai, ta brơi kơ ta čang kơ ta hmư̆ gir. Tŭm mơ̆ prăk kăk anăm djă ba ôh ƀơi glông jơlan, teo ôh, jing tơlơi ta mơ̆ prăk kăk ta ngă, jing ta ngă ang. Ta teo hyu ƀơi glông jơlan, ta bak hyu kơdŭng ƀơi glông jơlan, jing ƀu mơak ôh. Mă Adai laĭ jing ta ngă rơgao đơi hăng ñu tam brơi kơ ta čang ta gir. Mơ̆n hăng pran jua ta, čang kơ ta hmư̆ bĕ tŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai. Yêsu Khua tam brơi kơ ta anai, čang kơ ta hmư̆ anai pơ anăp dih. Jing iâu laĭ hăng gơñu mơ̆n, kwưh Ama Adai mơ̆n, čang kơ pap brơi tŭm tơlơi ta ƀah mơnuih tui neng, yang sat plư, djơ̆ djuăm tơm ruă, čang ñu pơsuaih brơi mơ̆n kơ ta. Jing tŭm tơlơi mơ̆n hăng pran jua ta, ta djơ̆ ƀôdah sang anŏ ta, čang ta bơni pơư pơang bĕ kơ Khua Yang Adai gŏp djuai ta. Tơdah ta gŏp djuai ta, ta ruah mă, ta nao bĕ pơ ñu, čang kơ ñu thâo krăn hăng kơ ta ƀơi glông jơlan. Khua Yang Adai dưm brơi kơ ta, gŏp djuai ta brơi rơnŭk rơnua, brơi tơlơi mơak, brơi tơlơi ƀơ̆ng tơpă, brơi kơ ta čang kơ ta kơjăp bĕ hăng Khua Yang Adai, hăng Yêsu Khua. Tŭm sang ƀôdah kơđông ñu brơi rai pơ kơ ta. Sĭt tŭm tơlơi tơka, kâo ñu laĭ sĭt bĕ, sĭt bĕ kâo laĭ kơ gih, lơ̆m phat kơđi tơlơi. Phat kơđi hăng hăng yang sat, hăng tơlơi hiam. Ta ruah ta mă, ta mă tơlơi hiam, tơlơi mơak, ta mă tơlơi đaŏ, tơlơi ƀơ̆ng tơpă ta mă. Ƀơi ƀing yang sat lông ta ñu phat lĕ kơ ta, jing ta anăm tui ôh hăng tơlơi yang sat lĕ kơ ta. Jing ta đuaĭ tui hăng Yêsu Khua yơh, hăng tơlơi đaŏ ta yơh. Či kơ mơ̆n hăng pran jua kơ ta. Jing ta mơ̆ dŭm tơlơi bơni.